Hello karbenglong pini video kelalo ipi alam ceteng ne kartang totang te la sote mojirle ang ton pen cetan iglonang benhom arong along cingkang pu indun also dolo ningkan krepo arta anta lo cali dundelang narlo sunita rong arlo juichot lasi apobang mathalo laso also aphan kaprek adim bidun kok pen lo pachali dun o ansi hem pachewang pu mathalo halabang so tengsi cingkang aphan ningkan plian kaprek adim bidun kok si puthot hem chewang thulo rong asorke cingkang aphan thek olo lapen re olo pu si ardom hurlo cingkang ta amethang alam ciningje jesi bang nang paronang pura chokche det sita bang alam si kaya mata ningje verlo arnisi rong asor inut abang cingkang aphan thanlo halanang prang anat kewang bon abilo sar hayo chiri masi bonta amina alam charju thekte ason thotsi cingkang ke cheplanglo cingkang adung an bilosar nanglesi ketongji arjap hamlo nephan nekardomlo pu chitin koksi cingkang ta kardom dengdun ronglo bilosar men cingkang aphan tong waredlo cingkang ta nerabdu no pusi bang alampen hang waredlo alangli kopisi kiningje ma pu rong asor arjudun thekte si achar pen langdun pronglo rong asor inut abang ningjelo donatum bang adet ningkan plivet kedudun chot ke cingkang ta api alam cetingni nangni la anset ke kerabdunji ale ave bilosar ke tong kesu ong apit cingkang ta amithang alam pen nang rabdunot pusi hanglo amina alam pen ke hang ansi cingkang aphan rong asor rabdun lo lasi ipi alam cetingni kartang pu itum ke nang sot pinie video ke lansi kang ton lo nang tum laso video mate ate mojir lang mission prote like pik ta subscribe pik ta lapen comment bang te neri pinie video ke lansi kang ton lo kurwang thu